Ṣṣbaḥ, ncallah, ckat mɛa zik ṣṣbaḥ. Slami. Menwa? Zik ṣṣbaḥ? Astawi, wa bak. Rad aɣ nmatti mɛa zik ṣṣbaḥ, mɛa 6. Ma zeɛma trit 6? Ad ak nsher i waldi, ad aɣ itqṣa dik yan. Wa, ay, zerk ukan mɛa 6. Mɛa 6 druk, zrin, wala gina, ad wa nji. Wa 10 ila dinan, la bda lxir. La kan sul lweqt meskin, yalla nlɛeb lplay. Sul icedd lxir meskin. Rek. Way. Dik, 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 ay. Way, sndi zeɛma meskin, ay, ay, kiɣ-tt-in gis tleɛbeɣ. Xaṭer gis giɣ nekki. Kiɣ-tt-in gis tleɛbeɣ. Ḥasan, illan, tqerreb-ni taqnaḥt, ɛad daɣ ilim zik ṣṣbaḥ. Uya, ad ira nsher ɣila. Iɣas ɣir yat lleɛba-sen. Ma s-tigan, ma s-tigan. Xtana s-tigan. Ah! Yeẓma i waldi. Kun. Wa bla tanna mẓin bisidun. Maǧi. Iska dilla? Qrib lḥal, lḥal. Ara nftu ɣila, yani mikseb. Anna mẓhar. Imbisitun. Wee! Yalla, yalla. Wee. Sidi, ɣir takzir, nftu, nskad nit zik kan, sida gna yetɛezzab listan. Wee. Neḥseb.